Nilip MAC constituency keparlo Borjan Tokolangso ahavar kedo rat atum arnivang rat atum kacheleng kesung atovar along non malom inghan langbung atovar ajo Arlong Sangti kethok lapen langbung ketho asai keklempon. Paipai achiklo niphai 25 arni adap porphai sirkep pen porphai pho an Borjan polling center keparlo Pung Adong, Masi Terang arong asor atum lapen Borjan Vophong Rongpi arong atum dhorom lapen party alam chipupepin pen methang kaike si kachelengji aphan akenangsot pu pen Borjan pen Phongrong Langso an tovar sangti lapen arlong kethok asai klemponlo. Labangso asai keklemponji aphan inut Borjan Polling Center a President Hunaram Terang alangli akhi adat chinghon hepin pen arnisi apharman dumper agari ihum lapen JCB ihum chipidunsi sai klemponlo. Rat atum ahin pen Hunaram Terang aphan kachoro pajirpon rentilo pusi kongchunbang Kensing Ingti lapen Maising Phangcho atum ahin pen chethanpon. Nelitum patumi dik apor sitame dak nelitum local committee president akehai Hun Terang alangli aning keme pen ajok nelitum aphan tuve apor si neliphan nangpachinilo je secretary nangli prapjin pen rat aphan nangpangrum pinon, neli thek an abangke neli JCB lapen dumper ihum neli vanpo, kam abang ilitum klemlonang, nangli monit rinon pulo. Neli tuve apor pen sitame dak rat aphan party pu chipupepin pen sitame tovar keheno pu chinilok, chini pen ajoksi rat atum nangbanglo, lasi nelitum to dap baji nerkep apor pen sitame non nelitum sai angdeng nelitum klemponbomlo tovar abang. Rat atum kacheleng jasemet osomar atum lo kecharli aphan kedam kevang, keso ahut hospital kedam kevang akesung lapen hithi kulat kedam kevang akesung kachechak un-e ongsi methang atum ahin pen klempon nangkoklo. Ana kesung nelitum. Baki khini ke mesen sitame nelitum la hithi borwa kedunji atovar abang nelitum aphan nangpame pipedet. Lasi choningri le thotlo. Nem jongsi laso dak barla apor jongsi nelitum aphan lahai atovar nangpame pisen nelitum ning sampiji, lasi choningri le thotlo. Prapjin pen nangbonai pinoi. Lasi, pini bang ko-an bak doji ha to? Pini nelitum dak keklem ke bang thomkep ne dokok tahai ho. La edon pen kachirung po ya ma? Edon pen kachirung mane nelitum alangli dak amen booth committee. Amen pulo. Hunaram Terang. Hunaram Terang. Hunaram Terang. Alangli ning kangsam pen, ning keme pen nangtum duk onglo pusi neli ahin pen nangram po, nanglitum ta nangcherap chitonoi pusi nelitum rat thurpak si klem. Kedamtang la sorkar pen nangtum aphan labangso tovar, sand gravel mate sangti arlong kethokji aphan nangtum aphan nangthokpilo. Laso tangtedet ma, mane tanglo ma? Tangte. Tangte. Adha ingtonkok. Adha. Ningkan hini nangklem ta la ingtonkok ti. Konat nangkangton ke? Dak ihi ke dak Borjan la nelitum api polling lo la school hem an nangtonkok amat. Ako ihi ke Hat Tokolangso an nangtonkok amat, laso dak abang palongkok. Kedamtang 2020 aningkan sand gravel atovar Pung Adong pen Borjan Tokolangso atovar an kaselamponji aphan MLA Doctor Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum ahin pen election aphrang Jai Agarwal atum aphan paklemponlo. Seta aphi an ke kopi koson pen lone patangtedet amat non abang ke rat atum kacheleng sungbin anvetlo. Mas resa kedi pen dak an tovar ave. Tovar ke dolo setame gari kedam yunji tovar kali lake. Dei, lasi kedamtang nelitum MP akehai pen chingki chethan pen kuti hini atangka resa kedi pen dak Tokolangso an tovar kaselamji aphan sanction etlo. Non October achiklo pen non hopta isi bak aphi pen pulotangte laso tovar keklem pangchengpo. Kuti hini lo kedeng. Council pensi nelitum labangso proposal pidunsi, neli methangsi labangso tovar nangji pusi proposal pidunlo lapen laso ateng pensi kachinghon nelitum MP akehai Horen Sing Bey alangli kuti hini atangka nang sanction. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.